Bugün saçlarımı boyuyoruz. Merak etmeyin. Çılgın saç günlerimi geride bıraktım. Bilenler bilir, bir aralar Jenny saçı yapmıştım. Ondan sonra kızıl yapmıştım. Sonra da 3 ton açtım. Siyah beyaz saçlar yaptım. Şimdi de doğal saç renk eramdayım. O yüzden de Garnier'in Color Naturals 3 numara koyu kahverengini seçtim. Güzel bir jilaya ihtiyacım var çünkü buralarda hala kızıl var. Tek renk istiyorum. Ama şimdi kuaföre de zaman ayıramadığım için ben BİM'den aldım, evde yapıyoruz. Bu zaten hiç sorun değil çünkü Garnier'in Color Naturals boyalarında 3 besleyici yağ içeriyor. 8 haftaya kadar kalıcı renk sağlıyor ve %100 beyazları kapatıyor. Kendim için de bu kızılları kapatmasını istiyorum. Eşit bir şekilde dağılması için de tarakla böyle. Şimdi böyle bir 15-20 dakika bekleteceğim. Saç bakım kremiyle yıkayıp geliyorum. Böyle oldu. Ve güneşte görüyorsunuz kızılı çok güzel kapattı. Hem çok kolay hem saçlarımı çok yıpratmadı. Artık bir süreliğine doğal rengimle devam ediyoruz.